Razvoj evropskih jezika. Sad. Italijanski, volim te, ti amo. Turski, volim te, seni se vjerom. Sad. Rumunski, volim te, te iubesc. Sad. Italijanski, izvini, mi scuzi. Sad. Turski, izvini, Sad. Turski, izvini, afadarsim. Sad. Rumunski, izvini, skuzatima. Sad. Italijanski, molim, per favore. Sad. Turski, lütfen. Sad. Rumunski, varol. Sad. Italijanski, dobar dan, buena džina. Turski, iyi günler. Sad. Rumunski, od zibuna. Sad. Italijanski, hvala, grazie. Sad. Turski, teşekkürler. Sad. Rumunski, mulțumesc. Sad. Nije teško biti fin, italijanski. Mele eselene getalin. Sad. Rumunski, nu e greu să fii drăguț. Olmak zor değil. Sad. Ich liebe dich. Je t'aime. Por favor.